Februarip aallartinnerani kalaallit angalaqatigiit kulturikkut paarlaasseqatigiinnissaq siunertaralugu Amerika Kujallermiittumi Boliviamiipput. Bolivia 8,8 millioninik inoqarpoq. Taakkunannga nunap inoqqaavi 60 procentit missaanniillutik. Inuiaqatigiiaat amerlasuut aymara aamma quechuat malunnaateqarnerpaallutik. Tamaani kulturit pisoqarsuupput, inuusaaseq oqaatsillu itsarsuarnisat suli piullutik. Bolivia nuna qaqqartooq 6000 meterit tikillugit qatsissuseqarluni, tassa qaqqarsuit Andesit. Aammali Amazonip kuussuata narsaamanertaani nunap inoqqaavi allarluinnaat najugaqarput, taakkuli maani eqqartussanngilagut. Tassa uku Boliviamiissimasut massakkut issiaqatigaakka. Aallarteriarutta ikanngaanniit Henriette Rasmussen, illit Boliviamiinninni suna tupinnartorsiaraajuk? Oqarsinnaavunga soorlu tupigusuutigalugu inuiaat taakku qanoq annertutigisumik sulisimanerat nunaminni. Sulerujorujorujussuarsimapput ila ujaqqat tamaasa nikititerlugillusooq. Ila angalaartaratta tiimerpassuit ullormut taava nuna qanoq isikkoqarnersoq takusaratsigu, tassa taanna tupigusuutiginerpaavara soorlu nunartik tamarsua angigaluaqisoq naggorissarniarlugu immaqa, immaqa sisuutsaaliorniarlugu sunarujorujussuat suliarigaat ullumimut aamma suli soorlu imaat narsaatininngaanniit sulisut angerlartut suliartortut takusaratsigit. Uterfigeqqissuarput. Peter Christensen, illimmi suna tupinnartorsiaraajuk? Uanga tupinnartut amerlangaarmata naluara sorlerpiartaasinerlugu kisianni nuannaaqaaq eqqumiitsuliortut allat napassimasut suliarisartagaat. Taakku. Pintu Schmidt, illimmi uaajerlutit tassa taqqavaniipputit. Suna illit tupinnartorsiaraajuk angalanissinni? Tupinnartorsiarinerpaajuara kulturi amerlaneri. Tassa imatut paasillugu, indianerit tassami ila itsartut, soorlu ila atsialersorlutik imaluunniit taamatut ileqqutoqqat aallaavigalugit taamatut atsialersorsimanerit. Taamatullu ulluinnarsiutigalugit taavalu aamma suliffimminni taakkua atorlugit soorlu sulisut ila. Taavalu aamma soorunalimi imaat, inuiaat qalipaatigissaartorujorujussuit, taavalu aamma assigiinngiiaartorujussuunerit taanna assorujussuaq alutorsaatigaara. Tassa qinerseqqammisut taqqavaniippusi, tamanna malunnarpa, Henriette? Suu, ilaana malunnarpoq. Tassa naapikkaangatsigit ila ministerit arlallit naapikkatsigit. Siullermik ilinniartitaanermut ministeriat tassa pulaaratsigu ullut siulliit ilaatigut. Ulapittupilupilussuusut malunnarput. Aamma immikkut uatsinni kalaallini alapernaakkamikku marlunnik oqaaseqarluni ilinniartitaaneq, qanoq uagut ingerlannerippat marseramitigut. Taava ministeri tassa pulaaratsigu taanna piffissakitsuararsuusukassak tassami. Taava tassa pulaarsimaariarlutigu anillaleriallaratta inupparujussuit taqqamani aamma utaqqisarfimmiittut utaqqisut. Iserniarlutik. Tassa tullinnguuttut. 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 Taava paasileriallaratsigu sunaaffa Cubamiut ilinniartitsisut. Ilinniartitaanerup qaffassarnissaanut tunngasumik. Tassami. Politikkissaannik ikiorsiiartortut. Taamaattumik suna tamarmi malunnarpoq ila aamma eqqumiitsuliortoqatersi, imaat angalaqaterput. Ja, suu. Ila. Angalaqatigisassaraluarput. Aap. Suu, aallaqqaataaninngaanniit pilersaarummi angalaqatissaraluarput kisianni taamani uanga sapaatip akunnera sioqqullugu imaat ataqatigiissaarisussaagama ataatsimeeqatigigakkit tassa taama inuinnaavoq allatulli. Kisianni taava tassa Evo Moralesip imaat kulturprogrammissaanut suleqataasimasoq. Qinigaanissaanut tassa taamatut imaat ilusilersueqataasimasoq. Taava tassa tikiliivittut tassa vicekulturministerinngoriasaarpoq. Tassami taamatut ila taamatut qanitsigisumik taama malunnartigisumik soorlu politikkikkut malugisaqarpugut. Illimmi Peter Christensen. Præsidentinngorlaaq Evo. Naapippisiuk? Tassa naapipparput kinguaattoraluarluta tassanngaannartorujussuarmik alakkartippaa immaqa saqqummersitseruttorluta Grand Eventu qanormaa ulloq taanna pingaarnertut saqqummersitsiffigisarput. Taava ilimagiunnaaruttorlugu takunissaat taava kingaqquteriataaratta tunissutissarput tunniukkiartorlugit. Suna tunissutissarsi? Uanga tunivara aqqussiliarinikuusara Krølitser. Ima aappaluttortalersarnik, qanormaa. Rubin. Rubin Qeqertarsuatsiaaninngaanniit. Taava makkua puisivisitsianni tunivara. Suumaakaama. Akahøgimi aamma qalipakkami tunitippoq. Ja. Tassani ila imaat, katolikkiugaluarlutik tassani ila, aamma qanga upperisatoqatit suli attakkamikkik. Tassa soorlu Sassuma arnaqartugut taakkua Pachamamaqarput ila nunap illernartuata anaanaa immaqa taamatut taasinnaavarput. Taava tassa paarlagutsigalugu taanna Akap Sassuma arnaa qalipakkani assilialiani tunniuppaa. Tassa aaqqanngitsumik puisit amianik tunivarsi. Qanorippa inuttut nuannariva aamma tunissutissiani? Tassami ila persuarsiornartupilussuuvoq taqqamut iserrak isaangat pissangasupilupilussuulluta. Taava tassa ingerlaannaq ativaa. Tassa Naalakkersuisut nunatsinniit inuulluaqqussutaat apuupparput taamaalilluta. Aamma Naalakkersuisut nassaappagut massakkut ulapinnermit, tassa eqqartornikuuarput ataatsimoorluta taakkua nassatagut, Naalakkersuisut siulittaasuannut nunanut allanullu naalakkersuisumut tunniunniarlugit. Ataatsimoorluta. Persuarsiuala oqaluttuariartuutigaluta. Ulapippallaarunnaarpata. Puisit amiutitaanni taanna aaqqanngitsoq nuannarivaa? Nuannarisupilussuuaa ativaa ingerlaannaq aamma naammageqaa ilaa. Ia. Aamma perrusaanani imannak ulluinnarsiutaarpasittuugami kaasarfeeralik. Tulluareqaa inuttaata. Nerinnalaartoq angut angisoorujussuunngitsoq kisianni angisooq. Kalaallit Nunatsinni naleqqiullugu angisooq. Ila. Suu. Nerinnalaartoq. Suu. Inuppalaartupilussuaq. Inuppalaartorujussuuvoq aamma tassa. Eqqaaramikku imatut soorlu ila, jakkesitseqartuunngilaq inuk. Aap. Ila. Nalinginnaasumik, aammami aasiit, imaat nuannaralugu eqqaavaat imaat, qinigassanngortikkamini præsidentinngornerminut tungaatigut imaat, iluppaaq taanna atugaa qasseriarlugu aviisit tassami atorsimaneraata. Tassa taamatut aamma inuppalaartigaa taamaattumik aamma taanna assorujussuaq tulluarivaa ila. Aamma kaasarfeqarami. Taamaattumik soorlu ulluinnarsiutigissallugu tassunga iipumut torrattorujussuussarnarpoq. Tassa inuit tikilluaannarniartigit. Aamma tusaamanarpoq inuttai uatsinnut eqqaanaqisut. Taamaappa? Allaavinnginnami kalaallit. Ilisarnarteqangaarmalluunniit angerlarserujunngilagut. Tassa. Amerlanermilli aataataam kalaallinik amerlasuunik takugunarpoq. Tassami 8,8 millioniupput ila. Suu. Taamaattumik ilisarnartut arlaqassaqaat. Ila, ila. Taakku ingaasiit aggerpoq oqatsiassuunngilaq. Naak, ikunga tarrikkami. Nuissuukatta. Aajuna ilisarissaraangamiuk. Plaaterpassuillu. Tassami aamma soorlu angajoqqaatsinnut aamma utoqqasaat assiguttut ila tassami aamma angalaqateqaratta. Tassa paarlaaqatigiinnitsinni imaakkami imaat, kalaallit taavalu Boliviarmiut eqqumiitsuliortaat tassani paarlaaqatigiinnermi aamma angalaqatigiikkatta, illoqarfinnut assigiinngitsunut. Potosímut angalavugut, tassa La Paz, Bolivia, kujataatungaanut, Argentina tikingajallugu akunnera qulersuit pusseratta ila ilakka tallimanngornikkut tikittut aqaguani arfininngornikkut aqqanermut aallarpugut 10 tiimilu ingerlaarluta. Tassa aliikkusersuiartortussaalluta siullermik. Taava tassani paarlaaqatigiinnermi utoqqannguit marluinngigatsigit. Ilaa, tassa ingerlaannaavilluta atserpugut ataata anaanalu. Ilumut nuanni. Taava nuannarilingaaratsigu naggataatigut taasarpagut. Naa ataatannguakkut anaanannguakkut. Nuanneq. Suu. Tassa kalaallit eqqumiitsuliortut, erinarsortartut, nipilersortartut, assiliisartut ilaapput, uaajeertartoq, qiperuisartut. Qanorigaasumik ilissi taqqavani? Peter? Nuannareqateqaaq ingammik tassami uanga suliakka soqutigeqattorujussuuara. Nuannarigillu ilusi aamma sunisanaaneri paaserusuttorujussuuara sunerpiaanersoq saarngi, ukkusissallu ujaqqallu assigiinngitsut nassarsimasut. Soqutiginnittorujussuuvoq. Nassuiaattarpatit. Aap, quinavissumik nutserisoqaratta. Kisianni nutserisutta aamma nalilipajaartarpaa qanoq nutsissanerlugit ukkusissat saarngi assigiinngitsut. Titartaqqaartarlugillu. Sutut immissinnut oqaluunnerusarpisi taava? Imaat, tassa Spaniamiutuulaarsinnaasugut, Spaniamiut taakkua oqaasinnguit atorpagut tamannguisa tamaviisa. Taavalu aamma ussersortarluta aamma tuluttoorsinnaasoqarpoq taakkua akornanni. Soorlu aamma tasakkua indianerit namminneq oqaaseqaramik, aymarat quechuallu. Taamaattumik Spaniamiutut oqallorluttuugamik ikattut. Ilaa, soorlu nalinginnaasumik. Immaqa soorlugooq takorloorpara ilagut qallunaatut aamma oqalulluarsinnaanngitsuupput ilaa. Aamma qallunaatut oqalukkaangatta ilaannikkut imaat malunnartarput qallunaajunngitsugut. Soorlu aamma taakkua taamaakkamik. Taamaattumik Spaniamiutut torrattorujussuarmik oqalunngikkaluaraanniluunniit paasisaramikkit. Okay. Qujanartupilussuuvoq tassa. Tuluttullu ussersuutitigullu. Ussersuutitigullu, ila, ila. Ja. Kisianni aamma tassa imaat, tassani aaqqissuunneqarnerani imaat, qallunaat arnaq ukiut 22 La Pazimi najugaqarnikoq taanna ataqatigiissaarinermumi aamma peqataagami tassa, tassani aamma qallunaatuuminngaanniit spanskisuumut tassa nutseruttarpaatigut taanna aamma iluaqutaasorujussuuvoq. Ilaatigut oqartarpugut aamma, kalaallisut oqaluinnarit ilaa soorlu. Suu. Tuluttut paasisinnaanngikkaangata. Kalaallisut oqaluutiinnaat ussersorlutillu taava paaseqatigiitsiassaagut. Suu. Aliikkutaasut aamma tassuunatsigu. Ilaa soorlu. Tassani paaseqatigiinnissaq imaat. Qanittuminiarannguusut paasivarput. Ima. Tassa piffiit assigiinngitsut immaqa tallimat arfinillit ornippasi. Tamatuma missaa. Putuusi. Taava taanna Solporten. Imaattoq, La Pazimut tikippugut, tassa illoqarfik taanna pingaarnersamut tikippugut tassanilu, tassaniariarluta taava kujamparterujussuarpugut Potosimut, tassanilu aamma aliikkusersueqataalluta. Taavalu aamma uteqqeriarluta La Pazimut taava. Aqaguani ingerlatinni aamma aallarput imaattumut. Tiwanaku. Tiwanaku. Ja, Tiwanakumukariarluta, tassaniariarluta Soløen. Qanoq. Suu. Bolivia nuna imaanut attaveqanngilaq. Taamaattoq tusaamasaassutigaa nunarsuarmi tatsit qatsinnersaat tasersuaq Titicaca 4000 meterinik imaaniit qatsinnerusumiittoq. Titicaca søikkoorluta. Ja, tasersuaq taanna kiisami imaanngitsoq kisianni tasersuaq takuarput Titicaca søen. Taava Titicaca søminngaanniiriarluta Copacabanamut. Tassa una, qanoq taassavarput illoqarfik. Illoqarfik, tassami Copacabana sissaa ilaa. Sissaa. Qanoq oqassuunga immaqa. Illoqarfeerannguuvoq. Illoqarfik, Copacabana. Soorlu umiarsualivik. Suu. Ilaa. Tassanngaanniit taava qeqertanut, seqernut qeqertaanukaavugut. Nuannersupilussuit qeqertat. Qummukajaat. Suu, Isla del Sol. Qummukajaarujussuit. Uffalu anorneqarata. Sunaaffa qummorujorujussuaq pisuttussaalluta. 2 miilit missaat. Pisuttariaannarneq aqqusinerit biileqanngitsut. Nipaatorujorujuuvoq. Nuannersoq. Qissiallannertorujuuvoq. Kiassua? Aap, seqinnuigaangami kiatserujussuartarpoq. Kisianni assigiinnapajaarpaa soorlu maani aasaq. Taava silanerilluni isugutanani nuannequtaat aamma ippernaqaavinnginnami. Piareersarnitsinni arlaata eqqaavaa, soorlu katuuliugaluarlutik, upperisatoqqatik suli ataqqigaat. Qanoq taanna malunniuttarpa? Siullerpaamik, tassami, tassani paarlaaqatiginitsinni Boliviarmioq ataaseq peqatigaarput Fernando. Taava tassa imaat, qanga upperisatoqqat imaluunniit inooriaatsimik imaat soqutigisalerujussuaq imatut, ila tassami ilisimatusarfimmi atuanngilaq kisianni inuinnartut taamatut soqutiginninnerminni taanna aallutarivaa. Taava ilisimatusarfiliorsimallutik. Suu, immikkut. Ilisimatusarfiliorsimapput aymara kulturitoqaanut tunngasunik. Taanna Fernando eqqartugaa. Ja, ja, taanna eqqartugaa. Taava malugaarput imaat, tikiinnaavilluta taanna Pachamama eqqaaseqattaarpaat. Nalunngilagut katolikkiusoq kisianni taanna Pachamama eqqartortaqattaarpaat. Taava suniaraangamik soorlu, sumik, arlaannik siullerpaamik iggiserniarunik taava Pachamamartik pillerfigeqqaarlugu aatsaat taava tassa ila neriniartarlutillu iggisiminnik imerniartarput. Taava Tiwanakuliaratta taanna imaattorsuarmut, qanormaanna, naalaffissuarmut. Tassani imaat aamma, qanoq imaat tikilinngivillugu. Sunaaffa palleqqusaanngitsoq nalinginnaasunut inunnut, qangali taanna upperisaasimasoq. Ila, taava tassani unitsippaatigut, taavalu aamma soorunalimi qanga ileqqutoqqatik atorlugit. Qanga upperisatoqqat taava bussiminngaanniit aniteriarluta. Taamatut nassuiappaatigut ilaa soorlu palleqqusaanngivittut aatsaat qinnuteqaqqaarluni isertoqarsinnaasoq Pachamamamut. Illernartut anaanap ila tassami. Tassunga qinnuteqaqqaartoqarluni, pilliuteqaqqaarluni ima iseriartortoqarsinnaasoq. Tassani malunnaarsisorujussuuvoq ilaa. Qangatut upperisatoqqat suli salliut ataqqigaat. Ataqqigaat, suu, katulik atoraat. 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 Ulluinnarsiutigivaat atorlugit. Suu. Ja. Aamma taakku anaanannguakkut ataatannguakkut taasartakkagut tassaapput aymarat imaat indianergruppiisa peqatigiiffianni ataqqisaallutik toqqakkat. Tassa qanoq immikkut ilisimasaqarnerit pissutigalugit ataqqineqarnerilu. Tassa ittutullu ningiutullu atorput ilaa. Taava tassa angalaqatiginerini soorlu inuppalaartupilussuupput soorlu ittoornaratik nipaallutik ajukkutigajallutillu allaat soorlu immaqa. Kisianni soorlu. Kisianni, ja, ataqqinassuseqarlutik ilaa. Assut, suu. Sunaaffa tassa aamma taakkununnga akuusut ilaa. Suu. Taanna naalaffissuaq tikikkatsigu. Tikilluaqquseqataapput. Ja, tikilluaqqusisunut ilaapput. Indianerit assigiinngitsut peqatigiiffiit taava kulturikkullu immikkut ilisimasallit siallutik immikkut tikilluaqquaatigut ilaa. Suu. Pikkunartupilussuaq. Tassanilu aamma malunnartumik aamma tassani qangatut ilaa soorlu. Taakkua ajornartinngiivillugit imatut assortuuffeqartinnagit, katolikkimut upperisarsiorneq taavalu qangamut. Taakkua akunnattoorfeqartinngiivillugit ulluinnarsiutigaat, suu, ja. Tassa taamatut ilaa soorlu qinnulluta ilaa soorlu iserluarnissatsinnut ilaa taavalu aamma, qanoq oqassaagut, siulitsinnut aamma tassami. Piumasarivaa nammineq siulitsinnut. Akuereqqulluta tassani isernissatsinnut. Suu. Suu. Tassa aamma piffissaraasiit maalimmik tarnikkut pisuujusorujussuupput aat. Ilaana. Taamatut oqartoqarsinnaavoq. Isumaqarpungalu taanna ilaa soorlu, taakkua assortuutsinnagit Upperisaq nutaaq, upperisatoqarlu. Taakkua aporaatsinnagit ulluinnarsiutigigamikkik, taamaattumik soorlu ikiortissamittut imaluunniit qanoq oqartarpat ajornartorsioraangatta imatut. Niffissamik pisariaqartitsisaratta. Taakkua suli, taakkua eriagalugit suli atoramikkik marluutillugit. Taamaattumik malunnartorujussuuvoq tarnimikkut inuttut ilaa pisuusut. Takusinnaavarput pigissaarnerup tungaatigut piitsuusorujussuusut. Kisianni inuttut taamatut marloqiusanik tulaffissaqaramik ilaa taamatullu ilaa ammatillugit, taamaattumik usornartorujussuupput, taamatut oqaannaraanni ajunnginneruvoq. Imminortoqassanatillu. Soorlu assersuutigisinnaavarput taanna ilaa imminorneq ajorput. Taavalu aamma soorlu inuunerat suli paatsiveqartoq ilaa. Uagut nunatsinni assersuutigissagutsigu uagut nussornikorujussuuvugut taavalu aamma timikkut pisoorsuanngorluta. Kisianni tarnitsigut arlaatigut ajortoqarsimammat taamaattumik imminorneq annertuallaaqaaq. Soorlu taakkua tassuunakkut imaattoq. Pikkunartumik ilaa oqaluttuarisaaneq qanoq aporpoq ullumikkumut arlaatigut. Soorunalimi aamma oqartariaqarpugut naalakkersuinikkut suliassaat annertoorujussuuvoq, Eepu Morales suliassaat assorujussuaq unammisassaqarpoq, sorpassuit aqqusaartariaqarpaat, ilinniartitaaneq qaffassarniarpaat. Kisianni soorlu oqarfigerusunnaraluat, massakkut tassami aamma suleqatigiinneq ingerlaqqissammat ilaa. Uatsinni aamma misilittakkatsinni tassa tusarusukkamik siunnersoqqusarlutillu. Soorlu qanoq uatsitut iliunnginnissaat ilaa. Arlaatigut uagut sunarpiaagaluarnersoq kukkussuterput nunatsinni tarnikkut piitsunngorneq ilaa. Taanna pinaveersaassagaat inakkusunnaraluat. Tassa naaliivikkatta aamma tassa una tikilaartigu, aamma angalaqataasimasussi oqarpusi imaat. Soorlu imminut takunartorujorujussuusoq taamatut kulturikkut paarlaasseqatigiinnermi. Itisililaarsinnaaviuk illit? Una kulturi aallaavigaarput ilaa soorlu eqqumiitsuliortut, kulturitoqarpoq taavalu aamma soorunalimi ullutsinni eqqumiitsuliornerup tungaatigut ima isiginnaartitsinerup, nipilersornerup tamakkua ilaa soorlu aallaaviupput uani paarlaaqatigiinnermi. Kisianni aamma imaat, suna tamarmi qulaariasaaq ila, taama pikkunartigisumik nunamut tikilluni taavalu taava atugaasut assigiinngitsorpassuit ila tunngaviusut Boliviami soorlu inooriaatsimi oqimaattut ila soorlu aamma piitsoqarfissuugut taavalu aamma soorunalimi aamma qamuuna pisoorsuullutik. Imatut imminut takunartorujussuuvoq qanoq uagut nunatsinni aamma pilluartigaluta ila. Taava aamma tassuunatsigu takugatsigu ila soorlu taamatut piitsuugaluaqalutik qanoq inuttut nakuunerat ila. Taavalu aamma sorsukkusunnerat ila tassani imaluunniit qanoq oqassaagut, akiugassamut ila soorlu imminut oqilisaannerat tassani uagut ilinniarfigisinnaasorujussuuarput. Pissutigalugu atugarisagut pitsaanerujorujussuummata. Taamaattumik isumaqarpunga tassuunatsigut imaat, Boliviameereersimalluni taama assigiinngitsunik isigisaqareerluni, misigisaqareerluni ammarnartorujorujussuuvoq ila nukittorsaallunilu ila atugarissaagaaratta taakkununnga sanilliulluta. Okay. Tassa kulturikkut paarlaasseqatigiinneq taanna aaqqissuunneqarsimavoq assigiinngitsuninngaanniit, nassuialaarsinnaavisiuk arlassi? Ja. Tassa imaat, nalunngilagut nunani assigiinngitsuni tamakkua kulturikkut paarlaaqatigiittoqartartoq. Kisianni taava tassa una aallaaveqarsimavoq, qanga Kujataaninngaanniit, imaat Mexico, taavalu imaat Qaqortoq, tassani Akakkut, imaat Rasmus Lyberthikkullu peqataaffigisimavaat. Taava taanna immaqa oqartuarsinnaavoq immaqa taanna ila aallartisarfiusoq. Taava kisianni tassa uani paarlaaqatigiinnermi Bolivia nunarpullu tamakkerlugu taamatut eqqumiitsuliortoq tassani peqataavoq, taasartagaa qallunaat nunaanni kulturikkut Danida. Ila, ineriartortitsinermi kulturikkut paarlaaqatigiinnermi centeriusoq. Tassanilu ataaniipput aningaasalersueqataasartut ila imaluunniit ineriartortitseqataasartut Danida. Tassani Danidap Katuap saaffiginikuuaa. Taamatut aamma centeritut imaluunniit kulturip illorsuatut taamatut tassani paarlaaqatigiinnermi akisussaaqataasinnaanersut. Taavalu soorunalimi tassani soqutiginaqimmat Katuap angernikuuaa. Tassa imaanniartussaavoq massakkut Boliviameereeratta. Taava ilaquttagut Boliviarmiut tamaanngartinniartussaavagut. Tassa ukiut massuma ingerlanerani. Suu, neriuppugut taamaattoqassasoq. Atsioqatigeereerpugut. Taamatut aamma Boliviarmiut tamaanngassasut. Peter Christiansen, illit qiperugusartutut pissarsiffigaajuk angalaneq una aamma immikkut? Ja, taama oqarsinnaavunga pissarsinartorujussuuvoq saqqummersitseqatigiit Efraimimik atilik. Ilinniarnikuugami eqqumiitsuliortoq tassami qiperugusartutut. Professionalisorujussuulluni taava assigiinngitsut misileqartarlugit kueraasarneq, marranik ilusilersuineq, marmorinillu ujaqqanik assigiinngitsunillu qiperugusarneq. Taava aamma alakkartikkami sannavini ilinniartitsiffigisartakkanilu. Assut nuannerpoq. Misilikkusunnaqaaq atuarfia tassami. Suliarisartagai nuannerunarnermut. Tamanna taamaateqartariaqaraluartoq una aamma. Immaqa illit aallartissinnaasuat. Tamakkulerilaaqqittorsuunnginnama kisianni. Kisianni. Immaqa imatut paarlaaqatigiinneq aallartereerpoq. Aa. Ja, aallartereerpoq. Ja. Henriette, aamma illit pissarsiffigaat taanna angalaneq? Ila pissarsinartupilussuuvoq tamanut. Soorlu taanna Bente eqqaasaa ila nunatsinnut aamma eqqiviarnartupilussuuvoq. Aamma periarfissagut uagut nunatsinni qanoq annertutiginersut. Taamani nuna ineriartortumik naleqqiullugu. Taavalu soorlu taakkua aamma neriunni nutaaq ammarpaat ila siullerpaamik aatsaat nunap inoqqaavi præsidentinngorlutik, ministerit amerlasuut toqqagaallutik, nunap inoqqaavi neriuuteqarpoq nutaamik massakkut Bolivia ajunngitsumik aallassasoq. Soorlu pisoorsuusimagaluarpoq, immaqa oqarsinnaavunga Spania pisuunngorneranut Bolivia pisuusimasoq. Soorlu taanna aatsitassarsiorfissuaq takusarput aamma Potosimi. Potosi. 1500-kkunnili aatsitassarsiorfittut ammarsimavoq, suli ingerlavoq. Wiphalas que ondean en el desierto de los tiempos, rumor de multitudes de brazos y de corazones.